d'être là, fidèles ou nouvellement présents. Bienvenue, jeune homme, à la place ici et là. Et ce soir, on est particulièrement heureux de se retrouver dans ce début de printemps, porteur toujours d'espérance, mais aussi avec un écho qu'on voudrait donner ce soir à ces événements qui ont marqué le début de l'année. Et on voudrait placer la soirée de ce soir sous le signe des valeurs, du courage et de la liberté. Et pour cela, notre directrice artistique, Shifra Slouchine, a créé un spectacle fait de 4 contes musicaux. Je vois quelques jeunes dans la salle, et c'était mon souhait aussi cher de président, pas grand-chose, mais qui souhaite toujours que les jeunes puissent trouver aussi leur place et déplier leurs oreilles à la musique, à la belle musique. Et le conte musical est peut-être une forme qui s'ouvre à tous, y compris à ceux qui ne sont pas initiés, qui n'ont pas la pratique musicale. Ces 4 contes, vous allez le voir, se situent dans des lieux, dans des temps différents, mais ils sont tous le symbole du courage et de la liberté. Alors ce soir, on accueille, j'espère que vous avez tous le programme, d'abord parce que Dorel Slouchine, qui sera au violoncelle ce soir pour la première fois, a fait ce magnifique dessin, et puis le programme, comme toujours, est riche pour comprendre les œuvres qui sont présentées. Donc on va commencer par la projection d'un Chaplin que vous connaissez sans doute tous, Les Migrants. Et toute la soirée musicale a été mise en musique par Olivier Doria, que vous connaissez sans doute pour certains d'entre vous depuis longtemps maintenant. Et on a la chance aussi d'accueillir ce soir pour la première fois le baryton L'Oiseleur des Longchamps. Et le dernier conte musical a été écrit par Nidra Polaire qui est là. Vous allez connaître et reconnaître l'ensemble instrumental que je vous laisse découvrir et qu'on présentera à la fin de ce spectacle. Merci à tous d'être là et bonne soirée à tous.
wie bist du so treu? An dem Ufer klag ich laut nach dir mein Lieb. Wellen fliehen, Wellen strömen, rauschen an dem Stranderrand vorüber. An dem Riemerhofe lasst mich ewig weinen nach dir. Wellen fliehen, Wellen schwimmen, rauschen an dem Stranderrand vorüber. An dem Riemerhofe lasst mich ewig weinen nach dir. Wisst ihr, wann mein Kindchen am allerschönster ist? Wenn die süße Schneechen scherzt und lacht und küsst. Mägdelein, du bist mein Licht, küss ich dich, dich schuf der liebe Himmel einzig nur für mich. Mägdelein, du bist mein Licht, küss ich dich, dich schuf der liebe Himmel einzig nur für mich. Wisst ihr, wann mein Liebster am besten mir gefällt? Wenn in seinen Armen mich umschlungen hat. Schätzelein, du bist mein Licht, küss ich dich, dich schuf der liebe Himmel einzig nur für mich. Schätzelein, du bist mein Licht, küss ich dich, dich schuf der liebe Himmel einzig nur für mich. Lieber Gott, du weißt, wie oft verlangt ich hab, dass ich meinem Liebsten einst ein Küsschen gab. Herzgebot, dass ich ihn küssen muss, denn solang ich lebe an diesem ersten Kuss. Herzgebot, dass ich ihn küssen muss, denn solang ich lebe an diesem besten Kuss. Lieber Gott, du weißt, wie oft in stille Nacht ich in Lust und Leid an meinen Schatz gedacht. Leb ist süß, wenn bitter auch die Reu, armes Herz bleibt in ewig treu. Leb ist süß, wenn bitter auch die Reu, armes Herz bleibt ihm ewig treu. Braune Busche führt und tanze seinem neugierig schönes Kind. Schlägt die Sporen keck zusammen, Schadasch Melodie beginnt. Küsst und Herz ein süßes Träumchen dreht sie für die Laut springt. Wildra blanke Silbergülden auf der Zimbal, dass es klingt. Braune Busche führt und tanze seinem Labor schönes Kind. Schlägt die Sporen keck zusammen, Schadasch Melodie beginnt. Küsst und Herz ein süßes Träumchen dreht sie, fühlt sie, laut ohne springt. Vibra blanke Silbergulden auf der Zimbal, was es klingt.
ist kein Verbot. Röslein-Dreie in der Reihe, so rot, dass der Wurst und Mädel geht, ist kein Verbot. Lieber Gott, ein paar verbotene Verstehen dies schöne, weite Welt schon längst nicht mehr. Ledig bleiben Sündefeld. Lieber Gott, wenn du verboten wärst, denn die schöne, weite Welt schon längst nicht mehr. Ledig bleiben Sündefeld. Schönstes Wettchen in Anfeld ist jetzt gemäht. Dort gibt es gar viele Menschen umsät. Schönste Tjetten in Anfeld ist jetzt gemäht. Dort gibt es gar viele Menschen schmuck und nett. Freude sucht euch dort ein Brötchen aus. Freit die Uhren Händ und gründet Urnen aus. Freude lehret aus. Freude sucht euch dort ein Brötchen aus. Breitet ihre Hand und gründet eure aus. Freuden welche lehret aus. Kommt dir man schon in den Sinn, meine süße Sinn, was du einst mit heil'gem Eiden mir gelobt. Kommt dir man schon in den Sinn, meine süße Sinn, was du einst mit heil'gem Eiden mir gelobt. Täusch mich nicht, lass mich nicht, du weißt nicht, wie lieb ich dich hab. Lieb du mich wirklich, dann ström Gottes Schuld auf dich herab. Täusch mich nicht, verlass mich nicht, du weißt nicht, wie lieb ich dich hab. Lieb du mich wirklich, dann ström Gottes Schuld auf dich herab. Rote Abendwolken ziehen am Firmament. Sehnsucht wonach die, mein Lieb, das Herz brennt. Rote Abendwolken ziehen am Firmament. Sehnsucht wonach die, mein Lieb, das Herz brennt. Himmel strahlt in glühender Pracht, und ich träum ein Tag.
Il était une fois, sous le chaud soleil d'Espagne, un petit taureau qui s'appelait Ferdinand. Tous les autres petits taureaux avec lesquels il vivait couraient, sautaient et s'amusaient à se donner des coups de corne. Mais pas Ferdinand. Il avait son coin favori, dans le pré, à l'ombre d'un chêne. Et il s'installait là, tout le jour durant, tranquillement. Et il respirait l'odeur des fleurs. Parfois, sa mère, qui était une vache, s'inquiétait pour lui. Elle craignait qu'il ne s'ennuie à force de rester tout seul. Écoute, Ferdinand, pourquoi ne vas-tu pas jouer avec les autres taureaux de ton âge qui s'amusent à se donner des coups de corne? Mais Ferdinand secouait la tête. Non, non, j'aime mieux rester ici, là au moins je suis tranquille et je peux respirer les fleurs si odorantes. Et comme c'était une mère compréhensive, bien qu'étant une vache, elle le laissait assis là, tranquillement, puisqu'il était heureux comme ça. Les années passèrent, et Ferdinand grandit, jusqu'à devenir un superbe et robuste taureau. Les autres taureaux désiraient par-dessus tout être élus pour la corrida, qui devait avoir lieu à Madrid. Mais pas Ferdinand. Il prenait toujours plaisir à s'installer tranquillement sous son chêne favori. Et à respirer le parfum des fleurs. Un jour, 5 hommes arrivèrent dans la région pour choisir le plus gros et le plus fort des taureaux dignes d'affronter le matador dans l'arène. Tous les taureaux se mirent à courir, à foncer tête baissée,
et à se donner des coups de corne pour montrer qu'ils étaient très forts et ainsi espérer être choisis pour la corrida. Mais pas Ferdinand. Il savait qu'il ne serait pas choisi et ça lui était égal. Mais il ne fit pas attention. Et au lieu de s'asseoir à l'ombre sur l'herbe fraîche, il posa son derrière sur un frelon. Eh bien, imaginez-vous ici à Cortot, vous êtes un frelon et un taureau s'assoit sur vous. Que faites-vous? Aïe, ça faisait mal. Ferdinand grognait, fonçait tête baissée et donnait des coups de corne comme un fou. Les 5 hommes s'extasièrent. La joie se lisait sur leurs visages. Ils avaient trouvé leur taureau. Magnifico, fantastico, superbe, nous avons trouvé Youpi. Ils transportèrent le taureau dans l'arène et l'emmenèrent. Non, ils transportèrent le taureau dans une charrette plutôt, et le transportèrent et l'emmenèrent à l'arène. Le grand jour arriva. Les drapeaux virevoltaient. Les fanfares claironnaient. Et les jolies dames avaient des fleurs plein les cheveux. Et la parade dans l'arène. Avec d'abord les banderilleros. Puis vers les picadors. Puis vint le matador, le plus fier de tous. Et enfin, arriva le taureau. Et vous savez de qui il s'agissait, n'est-ce pas? Ferdinand se dirigea vers le centre de l'arène. Et tout le monde pensait qu'il allait combattre fièrement et donner des coups de corne. Mais pas Ferdinand. Quand il vit les fleurs, plein les cheveux des jolies dames, il s'assit, tout simplement, et respira.
Les banderilleros étaient furieux. Les picadors étaient fous de rage. Et le matador ne pouvait contenir sa colère. « Allez, viens, bats-toi !» Il trépigna, il fit de vilaines grimaces, il s'arracha les cheveux. Il cassa son épée en deux, mais rien n'y fit. Honte au matador. Il tomba à genoux et pleura à chaudes larmes. Ils furent donc contraints de ramener Ferdinand chez lui. Aujourd'hui, Ferdinand a retrouvé sa place, dans son coin favori, sous son chêne, à l'ombre. Et il s'assied là, tranquillement, et respire le parfum des fleurs. Il est très heureux. La véritable histoire du roi Salomon et de la reine de Saba. Simon? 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 La cour de Saba est magnifique. Des tissus en brocart doré, des pierres précieuses, des aromates, des fruits, des liqueurs. Tout ce qui peut plaire aux sens. Au royaume de Saba, le soleil est Dieu. Béni au lever, adoré à midi, supplié au crépuscule de revenir au petit matin, répandre sa bienfaisance. Ce jour-là,
on prie le dieu soleil d'assurer la fécondité des êtres, des animaux, des végétaux, des femmes. La reine Makeda descend du trône en or massif. Elle mène la danse. Elle dépasse en grâce et en sensualité les plus belles courtisanes. La fièvre monte, le dieu soleil réchauffe ses adorateurs. Soudain, un aigle aux ailes déployées bloque le soleil. Le ciel est noir comme la nuit. Les archers tirent sans atteindre l'aigle royal. Les tambours frappent. L'aigle ne lâche pas prise. Tamrin, le grand chef des caravanes, tout juste revenu de Jérusalem, avance au milieu d'une cour en désarroi. Il tend à la reine un petit cylindre en filigrane d'or. Elle en tire un rouleau de parchemin frappé du sceau du roi Salomon. Qui est ce roi qui me convoque? Demande Makeda, la reine. Tamrin répond. Il règne sur la terre d'Israël, un roi plus grand que la montagne. La parole du roi Salomon est douce, mais son pouvoir ne vacille point. Il parle la langue des hommes, des bêtes, des plantes. Il voit jusqu'au fond du cœur des êtres. Il sait mettre les égarés sur le droit chemin. Il juge avec discernement, se comporte avec la même dignité envers les humbles et les notables. Sa sagesse rayonne comme 1000 soleils. Son Dieu, majesté, n'est ni dans la nature, ni dans les idoles adorées par nos voisins. La source de sa sagesse et de sa richesse est un Dieu unique, sans forme et sans visage. La reine dit, tout l'or de la terre n'est pas plus grande fortune qu'un grain de sagesse. Mon cœur me mène à la cour de ce roi, comme si je voyageais sur les ailes d'un oiseau.
Lors de l'arrivée à Jérusalem, suivant la coutume, 3 jours de repos sont accordés aux voyageurs avant la réception officielle. La reine de Saba est installée dans des appartements aménagés au sein du palais du roi Salomon. Les pièces sont ornées de fresques et de marbre, les murs recouverts de tentures pourpres, parfumés de myrrhe et d'encens. Des aromates brûlent dans des encensoirs en or. La reine, parée d'une tenue raffinée et majestueuse offerte par le roi, accompagnée de ses serviteurs, est invitée à la table royale. Elle est saisie par son regard. La voix du roi Salomon résonne dans le cœur de la reine de Saba. La voix de la reine chante dans le cœur du roi. Ils sont musique l'un à l'autre. À son habitude, face à un inconnu, la reine pose des énigmes pour tester la sagesse du roi. Makeda dit « 7 cesse, 9 commence, 2 offrent à boire, un seul a bu. » Salomon répond sans hésiter « 7 sont les 7 jours d'impureté de la femme. 7 cesse. 9 sont les 9 mois de grossesse. 9 commencent. 2 sont les seins gorgés de lait. 1, c'est le nourrisson seul à boire. Les énigmes de la reine sont de plus en plus élaborées. Ses courtisans jouent des scénettes énigmatiques. Et le roi répond, devine, perçoit et perce tous les mystères. Rien n'a préparé Makeda à la splendeur de la cour de justice du roi Salomon. De chaque côté des 6 marches du trône en ivoire, des animaux en or se font face. 2 fauteuils en or sont réservés au grand prêtre et à son remplaçant, 70 sièges en demi-cercle pour les sages et, derrière le trône, celui du greffier. 2 femmes du peuple se disputent devant le roi, arrachant l'une à l'autre un bébé qui pleure. Calmées enfin par la parole du roi, elles plaident tour à tour leur cas, l'une et puis l'autre, mettant le nourrisson à son sein. Le roi parle, fait venir un bourreau armé d'un sabre, lui ordonne de couper en 2 l'enfant disputé. L'une des femmes approuve, les bras croisés sur la poitrine, l'autre bondit, saisit sans crainte le bras du bourreau, prend l'enfant, l'offre à son adversaire qui s'apprête à le prendre. Mais le roi commande, donne le bébé à la femme qui s'était opposée à l'abominable partage. Le roi descend, la séance est levée. Qui est ce roi,
grâce physique n'a d'égal que l'élévation de son esprit. Il tient son peuple d'une main si douce, personne ne se plie au joug d'une tyrannie royale. Qui est ce roi qui n'a demandé ni richesse, ni puissance armée, que la sagesse pour juger, rendre justice et régner pour le bien de son peuple? Roi d'Israël, roi et choisi pour bâtir le temple, à la gloire de son Dieu, roi qui nous remplit de bonheur. Le roi d'Israël dit à la reine l'histoire de son peuple, transcrite sur des rouleaux de parchemin, plus précieux que l'or. Elle raconte à son tour les merveilles de son pays béni. Le roi Salomon retrace ses origines depuis les pères, Abraham, Isaac, Jacob. Makeda est perplexe. Où est-il, ce Dieu unique qui parle sans voix, qui est partout et nulle part? Comment est-ce possible? L'homme est à son image, mais il n'a pas d'image. Elle demande. Il est plus grand que le soleil. Le roi répond. Il n'a ni taille, ni forme, ni figure. Il est tout ce qui existe et existera. L'univers est son œuvre, l'infini, sa demeure. La reine veut savoir comment le reconnaître. Le roi est ému par cette reine venue de son lointain pays, animé par la soif d'apprendre, troublé par le parfum capiteux de son corps aux formes délicieuses. Il tend la main comme s'il voulait la perdre dans l'opulence de sa chevelure, se reprend, dirige son geste vers le haut, le très lointain, murmure. La Shekinah, la présence divine. Du palais au temple, le roi et la reine avancent côte à côte sur une passerelle en bois de baumier, ce bois rarissime qu'elle lui a offert. Le roi lui raconte le temple comme l'écriture d'une pensée qui guide l'homme par étapes vers la divinité. Le roi et la reine, si proches l'un de l'autre, entrent dans le sanctuaire. Arrivés au cœur du temple, soulevés par une musique inouïe, enveloppés d'une senteur
qui dépasse le parfum le plus élaboré. Le roi et la reine, élevés, transposés, se parlent longuement au-delà de la parole. La voix du roi brise le silence. Derrière le voile, c'est le Saint des Saints. Personne ne peut y pénétrer. Que le grand prêtre, que le jour du Kippour. La reine est stupéfaite. C'est interdit au roi, le roi répète. Que le grand prêtre. La reine tremble. Il est là, votre Dieu unique, maître de l'univers. Le roi, grave mais serein, répond. Ce n'est pas une demeure, c'est le nom. Le soir, un banquet est organisé en l'honneur de la reine de Saba. Les mets sont succulents, les fruits délicatement parfumés, le vin est suave et capiteux. Dans la vaste salle, au plafond, haut comme le ciel, le roi et la reine s'entretiennent, seuls au monde. C'est le jour du départ. À midi, la reine est là, à la tête de la caravane. Les chameaux sont chargés des cadeaux offerts par le roi Salomon. Le roi avance, arrive à la hauteur de la reine de Saba, hésite, laisse son regard plonger jusqu'au fond des yeux de Makeda, esquisse un sourire déjà empreint de nostalgie. Le roi Salomon et la reine de Saba se saluent avec une dignité toute royale.
22 ans plus tard. Makeda acquiesce enfin à l'insistance de son fils, Bania Alechem, arrivé à sa 22e année, et charge son fidèle chef des caravaniers, Tamrin, de conduire le jeune homme au royaume de son père, le roi Salomon, à Jérusalem, à l'unique condition de le ramener à sa mère, à son pays. Ma mère, dit Bania Alechem à son père le roi, ma mère a chassé les idolâtres, tous ceux qui adoraient des objets bizarres, des pierres et des arbres. Le peuple d'Éthiopie ne pratique plus la divination. Notre peuple n'adore plus le Dieu soleil. Nous n'avons qu'un Dieu, le Seigneur d'Israël, créateur de l'univers. Le Fils donne au Père la bague en or de reconnaissance. Le Père supplie, reste à Jérusalem, tu seras mon héritier. Ton pays brûle en été, gèle en hiver, se casse sous la tempête. Bana, les reines contestent. Mon pays est béni, la récolte est riche, les cieux cléments, tout ce qui est bien chez nous, comme chez vous. Tout, sauf votre sagesse. Je suis venu chercher la sagesse. Un homme reste auprès de son père, dit le roi. Mais Bania Alechem a promis. Tamrin a donné sa parole. Un homme ne déteste pas son pays natal, dit le fils. Et puis, je ne suis pas ton fils légitime. Tamrin prit le roi d'oindre son fils, de le consacrer, de le bénir, de décréter que plus jamais son royaume ne sera gouverné par une femme, de lui donner la frange de l'arche de l'alliance, de le laisser partir. Le roi accepta contre-cœur. Il demande aux nobles et aux conseillers de raccompagner son fils, de laisser auprès de lui chacun son premier-né pour créer en Éthiopie un royaume à l'image de Jérusalem. On leur donnera des lois et des officiants. Le grand prêtre Zadok dictera nos textes et la parole sera en Éthiopie comme à Jérusalem. Et ils seront fidèles au Dieu unique, le créateur de l'univers. Les conseillers sont malheureux de laisser en Éthiopie leur premier-né. Ils complotent contre le roi. Dans la nuit noire, on enlève l'arche de l'Alliance. On s'enfuit avec l'arche en Éthiopie. On la cache à Axum. Bania Alechem est couronné Méniélek, premier roi de la dynastie salomonique, qui régnera en Éthiopie jusqu'au temps moderne, jusqu'à l'empereur Haïlé Sélassié. Simon ? C'est vrai? Le fils du roi Salomon a volé l'arche de l'Alliance? Elle n'est plus à Jérusalem? C'est une façon de dire, Simon. C'est le message de l'Alliance qu'on a pris. Cela, on n'a jamais refusé de le partager. Et ce n'est pas tout. Le roi Salomon, tu sais, a chuté. Oui, du haut de sa sagesse, de sa grandeur, de son appétit grandiose, de la perfection du temple qu'il a fait bâtir, le roi est tombé. Il avait perdu l'alliance dans son cœur. On lui a retiré 10 des 12 tribus. Et Makeda, elle a perdu, elle aussi? Il n'y eut plus jamais de reine d'Éthiopie? C'est une belle histoire. La reine de Saba a sorti son peuple de l'idolâtrie. Le roi Salomon a construit le temple. Et moi, je garde l'arche de l'Alliance dans mon cœur. Je veux faire ma bar mitzvah à Paris, à Jérusalem. Oui, mon fils. Et à Axum.
cœur.